Iriwe gute? Mbe kuva cagiye. Nari bwaheza kaka. Umukenyezi urazi ko arabwana bwinshi. Oya hariho utuntu namye nadakora camanza kuhareka. Utundi namye ndakora ngaho. Nitwo twanebeje. Iriya kasuma yakariye. Yagiye hiyo ariko akina nabandi hiyo. Bazi ko akunda imikino. Kaja kana garakunda inkino. Cyane kabisa. Aha afatanye hoho. Akayisha. Amwe. Ni danje. Andi makuru rero. Ni meza buhoro. Ewe wabonye ko akavura kabonetse? Ndabibona. Ahantu no kubangira umugambi. Nivyo nanje nabona. Wowe ubona zotereke. Je nabona yuko twashira ibitunguru n'intore. Oya, andaje twateye duheruka kwimbura ngaha. Reka ni byiza ko duhindagura. Kandi umurimo wa mwiza. Wera iyo agronome yatwigishije gute. Nivyo. Dutegereza guhindagura. Rero ico nabona. Nkomona benshi bateye ibigori n'ibiharage. Reka natwe dushiriye ibigori n'ibiharage. Hako naho ratwese. Cutera ibyo abandi bateye. None kwa hari ibyo mbona abandi bateye. Gutera kugira ngo uze wimbure uronka amafaranga. Utevye benshi bateye bitwara ku isoko kugira ngo uraho handi nyine bagucira ibiciro biteye n'isoni. Kubera ku bwishi bwako. Ko gutera ibyo abandi badafise. Tuze tubatera inuze ivyema. N'ivyema cyari kibazo ciza. Ariko ingorane rero ivyema bikenera amazi menshi. Hari ico rituzoya imvura ntiyabonetse. Imvura ntiyabonetse. Erega ubu twinjiye mu gatasi. Imvura yatasuye. Nivyo. Urazi rero. Akazi rero kamaze cikagiye kunanira. Kubihe. Akazi kuri mutamba. Mbe mbwira Rudoviko nyakinga. Oya ntawe ndabona. Reka ntawe urazi. Urazi rero. Akazi kiwe cikagiye kunanira. Akazi kamazi kunywesha amazi imiceri karagoye. None ko atakundi ubona ko ari byo bidufasha. Hari umutama rero ndagishinga data wacu hadi. Byasubiriye iki? Ujya mutama sinzi nimba gwaye ibiki. Nimba yafashwe niki. Aranzira, arangwanya. No kuvuga sinzi ingorane yiye gushika. Umva we ashaka yuko anywesha amazi wenyine. Ibyo bintu birabaho. Kandi ajya umuceri utabonye amazi ni kibazo. Nanje nivyo nzi. Kuva yamenye ko nuze mutama Rudoviko yamaye kiraka haji wiwe haje. Yo byabaye intambamyi. Urabona yuko kwa mutama Rudoviko banye imbibe nyinshi ntajya kwa data wacu. Kandi rero umurima wiwe uri hejuru y'wa Rudoviko. Urumva? Wewe agacishaka yuko amazi yose amazi yose wiwe. Ujya mutama genzo musigurira gute ko ari ingorane z'uyu mutama. Haje umuntu agwa akazi kiwe. Umuntu agwa akazi kiwe ni kuvuga ko aba kwizeye. Kandi nawe utegeza kumwereka yuko akazi kwazi. Urazi ko nje hose ngaba baranzi kabisa umuntu wese yamaye akazi kiwe ndagakora neza. Urumva rero. Ujya mutama data wacu madebari. Niwe bamwise madebari. Izina n'iryo muntu. Yatara huko. Natuzi noronga niyuhage. Hari nari natuvomye henge nkuru ubu burimiro kuri nusuka.
gusa ndakurye urabe ibaza yuko jewe mfyina raba neza gusa we nufyura amaso ngaho ndagutinde ngejo indira gusa uko bigenda sha noyibaza ngaho je nokajya ngaho we kina reka kina ningoga uzana uburofu akunani jewe utwo nitwonanira ringira ndakugira ndiko ndakina gutinde bitandatu bakinasha uzozi muhira ndakwigisha uko bakirira amaboko wega bwoko nandiretse nemi hewe haguruka kiwanje iwanyu buba ndabibwira mana turakaga mutuyikora urashamwe yize mwana aje baje nabansi mwana baje kutunyaga amatongo ihorere mwana ihorere we nibiki nibwo nirukana cyane no waje urumuzana no wazenye nga maya simuzukuru wawe agafata umuzukuru wanjye genda sha urijanisha urosubire uruzi musi nzokwereka musi nzogusanga mwana naisha nasoma ya bose n'abana bamwe umveza kuri kintu kimwe bose we yarankuru yajya mu murima yakugize iki ese kunzi na mumazi riko Birikunzira je oya kunyosha numpe hana yaje aba baje mbega umutima mubi umwana w'inzoka ni w'inzoka nyene nacazi ni umwana amade umve ndabukintu kimwe umwana w'inzoka ni w'inzoka se wiwe se ari ngaha mugabo hajya yica hari yihaye amenye yuko tuzohigura jewe nawe yihaye he hayo itongo ryose ryaziha abandi niziha abandi aba hajya naho uzomukunda umwe ndakwikintu kimwe umviriza kuva ubu je ngiye kubwira irakoze ari we yitira ngo niyo nyina wiwe aho mubwiza ukuri yuko atari ngaha kamubwiza ukuri hanyuma amwirukana ngaha urugo rusigwa mukuru wanje ruzotorana ziha abandi gusa ko mukuru wanje yavyaye umwana umwe rudende nta wundi yavyaye nawe ujya muhungu ngo Birikunzira azokoma ku nzira nyene hewe mubaze mwana ushaka ni umwansi sha mwana ni umwansi mureke kandi uzokina nawe ujya bajya nabansi urumva reka kwigisha nabo umwana amadebari mana yanje uzusubire baje kutunya gitongo hari umunsi bazotwiba no ngaha barekesha kutwigisha mutwigisha mwana urakunda tumaye ikoresha mwana mana rugira byose tima mubi cyo ngusigirana ha wabizindukiye ngo abiraye yaruye ibiyo bimbati yawe nawe ntayirara mwara kandi kazi mfise kadata yo wayisoromye cyane ejo ku mugoroba na ushurare utayituno yose nari kwimara yose kwituma iyi niyo naraje mugabo nako haraye mike nawazika ivyo sani wose wakoze niko kazi nazinduke nabyutse saa 11 ni miryosha ngena karasi oya ni harimo kamwe nyene kahoze ariko iyindi irarura kororokine ewe sa cyari ibintu je bintangaza ngaha sa
hari injo kitagenda neza burya hey Kereke umwana wareze ngaho renga Vyerekeye umwana nareze namanda kugira imisi yose ubwo bitumwe kukaja mu ngiro mugabo usa no kumengo wigira surivu aho utambesha unaniwe kuja mu murima gukora nguzanywe naje bakunukira kuvuga iwanje icyo kikuza mbuzi ndakubwira ikintu kimwe burya urabona nazindukiye ngaho ikibaje umutima kizindura amaguru nama cyane ndakubwira ivyerekeye ujya muhungu wareze ngaha usa no kumengo ashaka gutorana ngaha naziha abandi ivyo navyo nzokwemera ujya mwana waramureze arakuze hase ko asohoka nave ngaha cyangwa umumenyeshe umubwire yuko atari ngaha usanga udashaka kumumenyesha yuko atezwa kukuva muri no rugo mubwire icyo azi yuko atari ngaha ubimubwire arondere ibyiwe n'ukuntu yimuka akaja mugwiwe nagoma ngayici anekereza ko wamukebeye hariya ngo ni kwase arahumba reka ndakubaza ikintu kimwe mbe hajya yubatse ni mwitonga iwawe cyangwa ni wanje je si iwanje none ni iwawe mu rugo rusigwa na mukuru wanje hajya warakwe kubaka hariya niziha abandi ntabwo ari Birikunzira je ujya mwana na muto ndi kumwe n'umugabo wanje kandi umugabo wanje ntiyasize amwirukanye nimba atamwirukanye yapfuye giturumbuka washaka asiga araze ngo umwana uzobigenza uko none nawe ni wapfa azosigare ngaho cyamvuze ni rero usanga je mbukana nuse n'uwari umugabo wawe je mvuze ni nzoruhuka avuye muri rugo si wanje turatabara ngaho umbe ndakubari akaba cyo cyakuzindukanye kikakuzana ngaho mu rugo iwanje mu gitondo ari cyo kumbarira ndakurahiye iryo shano nkarikora jewe ndakoze naje ndakurahiye mwishwanje ndakubwiye ni umbiriza ndakubwiye ni ukarambwo utabimubwiye akazomuka atoranye ngaha wera ntuze na zihabane mwari no rugo navyo nzokwemera tuzorugofa ndakubwiye ni tuzorugofera tuzoburana maka Birikunzira namutendi kumwe n'umugabo wanje uru rugo ni rwazi abandi urihenda urahumba niba kumubakira hariya urahumba ndakubwiye mbe kumugabo wanje atasida mwirukanye ni wowe uja kubirukana ni mu rugo iwawe ngaho none mu gupfa urupfu ruraza kukubwira ngo gushaka gupfa ngo nurage oya yarakubwiye ko azomwirukana eka yari umugambi mugabo ntavyo yashyize kuko yaciye apfa rero niho usigaye ngaha utegerezwa uteza kumenyesha madeba nifata inzira ije mu murima umbiriza je ndagiye mu murima mugabo ndakubwiye nti rindira akari nyuma karahinda wege ivyo wigirisha amanya washa wicira ndakubwirisha uzombona ndakuraje ndakubwiye biragusha birakuzeha wowe rero mubwire utamenyesha mu maguru masha wabutima muwino wakubije ugura ipantaro nk'abandi weyo bishambara kwise wewe ubona weyo bishambara wambaye isi pantaro yo mishambara wambaye barakuzi umbira ndakubwira hewe nubona wewe wa mugore wewe ariko bwabundi gupfakara n'ukugongwa bwabundi gupfakara n'ibara nuko reka maze nikure n'umwaka mu gitondo yondere nakaye